Әрсеге, құрметлі қадір бөлін қоға қаласпенділеріміз, қалқымыз қалайсылар. Мұны біздерді қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы өзен қаласынан бір рекламамыз бар. Машина ала алмай жүргенлер, қаржеті болмаған, арманда жүрген, бәрші ватанласыларымызға, жерлесілерімізге, қоңыз елге. Сонда бір рекламамыз бар. Нексе автокөлігі бар сатылатұғын. Жаңа өзен қаласында соны әзір көрсетіп өтеміз, өздеріңіз пікіріңізді айтып, сөйтіп жазып, сол қойылған нөмірге звонок кетіп, бағасын һәм мәнзілін біліп алу мүмкіндігіңіз бар. Телефон нөмірді жазып қойып қоямыз, өздеріңіз қарап, звонок кетіп, сөйлесесіз деген бір үміттеміз жаңа өзен қаласында. Ал видеоға бейпарық болмайық, лайкты қолдан келгенше басып тұрайық. Кеттік. Ассаламу алейкум, мына машина сатылады. Жылы 2019. Пробегі 131.500 жүрттір. 131.500 жүрттір. Состейнес жақсы. Состейнес жақсы. Но аяғы міне. Ондай жедім деген. Бұл неге сатып атысында жүрін десе, мұна үй салып атыр едім. Соған ақша керек болып тұр. Жалпы, ішін көрсетіп өтетін болсақ, ішім біле. Жап жаңа машина, 2019, бір қазайын. Өзімі айдадым осы машина. Епсің біле. Моторын көрсетейін. Епс. Міне моторы. Кондиционері бәрі жасап тұр. Мына моторы. Мен өзім мына машинаны айдап жүрмін. Бұл машина айдалмай тұр дейді. Епс, мұнда деп қыздып, қызып бұжы дейін, ей қалғанды. Міне, қызды машина. Осындай машина. Жаңа машина. Астында бүлін төзелген жоқ мұна, асты міне. Еба полик төзеліп тұрғасын, асты таптаза болып тұр. Шихолын жақында шеш болып түсті. Мұна артқы жақ. Осы машина сатылады, сұрышын ақша керек болып тұр. Аламын деушілер болса, телефон нөмірім. Мұна нөмірі қабырласаңдар болады. Осы менің нөмірі 8701-435-61-000. Машынан алыста түсірейін. Жаңа өзен қаласында тұр. Қай жерде тұрды дейін Рақат 4-те. 66-шы көше, 104-шы үйде тұр машина. Состейнес десі жақсы. Газы бар. Гва. Осы машина сатылады ал, жігіттер. Хабарласын. Осы 3 күннің ішінде сатып жіберемін.